Saludos parientes de todo el mundo, hoy haré mi primer prueba de radio. Espero con el favor de ustedes ser escuchado desde allá hasta acá, de norte a sur, de oriente a poniente. Sean todas las razas bienvenidas, la blanca, la morena, la pálida y la mejor de todas, la hermosa raza de bronce, mi color favorito, raza azteca, maya, inca, gente seleccionada por los dioses. ¿Para qué? La verdad es que quién sabe. Pero cuando lo averigüemos, cuidado mundo, mundo entero, el imperio latino está por emerger. Ay, güey, esa frase sí me gustó. Quiero saludarles desde Calgary, Alberta, Canadá, donde por el momento haré las transmisiones. Donde por el momento es mi refugio. Mañana, quién sabe. Para el gobierno de Canadá y las estadísticas, soy un ilegal más. Pero no cualquier ilegal. Soy como mis paisanos que trabajan en los Estados Unidos. Gente de sacrificio, gente que todos los días se levanta a tempranas horas. Hasta el sol le gana. Despierta para preparar las tierras ajenas, para cultivarlas, para cuidarlas y para cosecharlas. ¿Y para qué? Para darle de tragar a esos malagradecidos. Y nosotros recibir a cambio migajas, insultos, vejaciones y ahora deportaciones y sufrir la separación de nuestras familias. Soy jornalero, soy constructor, obrero, jardinero, mesero, cocinero, líder de comunidades. Soy el resultado de la corrupción de mi nación. Pero véanos, seguimos de pie. Ayudando a un país que no nos quiere y nunca olvidando a nuestra hermosa raza latina. Bueno, como este solo es una prueba de radio, necesitaremos música y esta será dedicada a todos los que por circunstancias adversas nos mantienen encerraditos en nuestras casas. Y cómo no, si los ojetes buitres de Trump están por todos lados, me refiero a la ICE. Mi nombre es Antonio Martínez y los dejo con el primer striptease virtual. Take 5. Tell me. Corre video y nos vemos dentro de 2 meses para otra prueba más. Get along just fine here on our own. Would you offer another money mind? Oh, you wanna. You try to keep us down.
Till your breathless, till all the voices drown.